1221 pictures. Ko mani dua na yawa ko tara e 1200 na itaba. Au vuka tu na 200. 200 mita. 200 mita. I liu 4 kilometers. 4 kilometers perimeter. From the location. Ke bale 4 sa na qo, 4 sa na 8. Break time. Break time before. 1.5 hour. Before it sets. Over 20. Large scale. O ratou na ovisa, o ratou na ovisa tou kerea mo ni va. E qo mai Waisana qo, Waisana qo. Vunisea. E au dabe tu i ke. Se load tu ga. Se load tu na itaba. E load sara na 155. A vinaka sara ga na kompiuta kaukaua tale ga vei na ka qo. Na kompiuta, me rawa ni process na image levu. Qo na flight, ko rawa ni biuta mai 40 GB data. 40 GB. Na kompiuta i liu, ko laptop i liu, crash ga. Crash. Laptop makawa. Okay, mo dua na ka vou qo mo via, e se voraki tale toka. 100% qo. Sa na waliwali. Qo na GPS, 27X, e? Na lako mai na officers, ko na lako. Vaka na boundary ni lease, ya. Ko lako mai, qai biuta na software ni lako mai. the new one with the result. Io, qori sa phase out tiko, now we are with this new GPS. It's more accurate than the other one. And then Still undergoing new requests for, so we try to do, like, traffic analysis and on-field data collection, and just to see how many, like, main rush hour timing for traffic is around which areas. So we focus on specific areas. Ya na drone, na Arctic Air back there, outside. Basically, GIS, GIS 5. I think Susana, I can do the Thank you. Check, cross check with our line manager. Because basically all of this was done by Yeah.